Kardom marli, non neli hedi, konatsi do ma pulote ladak hedi alongsi do hedi. Laso video abang hedi, ladak pining asai tiki ningkan 2026 aningkan. Lapen non abang hedi, barla nangkelelo, lapen chili lahai abang barla biadar pu hedi. Puvoiphit tame non abangke longle kephlak apor lo. Longle kephlak apor si hedi. Isi hini chethan nang de, laso video along abangke pining asai tiki lapen non abangke longle kephlak apor ma hedi. Longle phlaklo lapen chili lahai abang barlaplo. Anke non abangke la longle phlakbomlo jo. Kopi pusi la longle kephlak ma pulote hedi, la abangke nonke bap kachingjok apor lo ma hedi, bap nangkeding apor lo. Non abangke la longle paphlakbomlo. La longle phlaktang-etlo pulote hedi, anke arni nangkhotpo, arni nangkhot pulote lahai bap dang thipo ma hedi. Anke arve nangjanglo pulote lang dolo pulote hedi, ladak abangke lo ali kecheplo lapen inghan asa kaselamlo, inghan asa boraipo, anke ke-e chotlo dak abangke, lasi inghan asa aphan hedi, lason longle phlak paphlak-etlo pulote hedi, asapso joi ke titi. Lasi non bap dingde ko abang hedi. Bap dingde ko abang non longle paphlakbomlo, lapen mo dak abang hedi lang dolo pulote, hala router pen hedi, router pen patheng, rup rup patheng-ipo, asa lo ke. La abang hedi, Teron hem fishery lo la abangke. Laso fishery ke hedi, kehut along la abangke sopen adha bigha sose chet jo laso fishery thepo hedi. Laso fishery kehut ke hedi, la ilitum along la job card nangkele chengcheng homoi si ladak abangke hutlo, mane rong pensi ladak abangke hutlo, job card adin hutlo hedi. Job card pensi kehutlo, amat non abangke ladak abangke la nelitum arong hedi, ladak Teron hem atum abangsi ladak abangke ok chejokbomlo. Anke barla hutlo pulote hedi marli ladak abangke jo la angdeng do chenchen an jo lang ke-ong-ong hedi, non abangke arve jang-o-edet lang ma hedi, lapu-an lang ong-o-edet lang. La non longle phlakbom ke hedi, la abangke nelitum arit lo. Anke laso adung do, anke la abangke nelitum arong Rongker adovan lo dom marli. La Rongker adovan pen hedi, anke la adung abangke lahai abangke sob rong saidi lo jo. Hem adon saidi lo. Anke ko la, hala ke school ma hedi, la thengpi area abangke la abangke Dongkamukam kedam atovar lo. Hapre throksi ra chitim lom do nelitum keklem undun hedi. Anke non abangke nelitum chili varlap etlaplo, amat la non pen longle phlak un-e pulote, nonke ruve nangjang apor, arve jang apor long ma hedi, la bap lahai dingdap ret pu pusi la longle phlakdunbomlo jo. La non kebaibom lake Sonalika a-tractor lo, la abangke four wheel. Ketek pon jin jalo nelitum athai ke ho. Chok pon jo. Lahai ke nelitum chili saide lo. Pu abangke ahoi lo, lapu abang phlak chen hedi, lapu abangke ahoi lo. Anke hedi, laso along anta nelitum arit saide lo. Anke pu abangke jo lake alipi lem hedi. Anke pamo hedi, pamo tractor pen longle phlakbom ke. Oh, laheli jo dom marli jo. Tractor pen longle phlakbom abang lo dei la abangke. La nelitum arong Jio tower lo. Jo lapu-an si vanglo. Aningkanvang hedi, nelitum ladak abangsi sok chili kevarvar jo. Arve choklo pulote hedi, chopadumpo, mane long vangchom vangchompo hedi. Hala vang-o along hedi latum alap thethe lo, mane chili arong hedi thethe lo lapen arong cher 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 napo, mane kam kedet pu mo ke-e ahut hedi. Anke chili abangke ko-ansi alap kethe ma hedi, halapu-ansi sok abang keme. Neli ta hedi chuning chuning si lom pen ke hedi sun un-e pinlo. Amat non abangke la hedi apo apor ma hedi. Anke neli ta mane aphrang phrang ke neli ta sai tiki pik mati, hedi kam klempik, amat non abangke lahai lo mane ini pu nang-enjoy jo. Anke non la irui rui ni bak long te hedi, anke lang panglumpo, lang panglumlo pulote la urea pipine halahai varpo kapading dap aphan he. Urea, DAP. Urea abangke kapading aphan lo lapen hala DAP abangke la alap apathe. La non kevar homoi abangke elong athai le var hup ta chok hedi, la abangke silet le he. Anta mo hala inghan asa homoi ke hedi, la chili kevar athai hedi tebok rikra te pu meme. Lapu tebok rikra lo, anke keroi abang hedi mo asapso roi mesenpo. Jo, ladak adora isi lo. La hedi asapso arve puri dun hoi ne pine jo. Vardet pen hedi asapso vang chomcham ason hoi. Lahai abang hedi, laso chili lake longle phlak chen hedi, lake ilitum Karbi alongle hedi, Karbi alongle putame labangke bang aso atumsi keklem, Bongali atum hedi, ladak Dongka along kedo Bongali atumsi keklem. Anke lake kopisi la Lokthor ma pulote labangke Dongkamukam ladak Kothipi along hedi. Hala Adarsho School lo domarli ladak abangke. Ningkreng homoi hedi konat ma la kapathok ning. Hai along ke mane teplong yolo pulote akejoi masi lapu papavuk ponrel mati di. Tang JCB chevanpo, dumper chevanpo, tractor chevanpo, papathap aret papathep ponrelpo. Anke adak athai abangke sai chuti kepon long nangpo choklo pu yat pinang mati. Amat non abangke lahai sang pakok pakak athai ta avelo non abangke. Sop hedi sai di. Aphrang phrang ke chainong ahai ko-an ma kedo, lasi kapachejeng jeng mati di. Hai pho pu-i, hai throk pu-i. Along pen along la plang o atum along abangke chainong pangreng o po, hai kep an anda di latum pachejeng dudut di. Anke non abangke tractor lo, non adin abangke tractor si hedi, along pen along he tractor om ta homni an hedi, bai dia titi athai latum longle kethe atum abangke he. Amat nelitum abangke ihum si pupa bai mir titi le hedi. Yo, hapu abangke. Hala abangke neli along abang hedi, labangke tovar lo, Dongkamukam kedam atovar lo labangke. Ke pu thula. Pu neli along abang ta hedi, ke ho labangke inglong lo ya. Dak abangke ali adung abang lo. Yo, la ali adung lo. Non lahai tomtom pipine lahai dam hemar lo mati ya di. Yo, labangke tovar pilo di. Labangke nelitum arong pen hedi ladak Dongkamukam hala Chareli an hedi ladak an abangke kilometer 3 dole. Itum abangke la rong artu basa Rongphar arong pu abang lo nelitum abang hedi. Kebai ke hedi non ke aphrang ason kali. Kebai chatpi. Tractor pinang mati ma non aphan abang hedi. La lang lapen la chili aphan si kanghong chot domarli. Anke kebui lahai tame hedi hajira pon hubhup po, ali kechep ali kebui tame hajira pon hubhup po mati di. Anke charving po. Anke la lang hedi lang pen la chili kelen len ke he. Anke hala ke-e ahut ta hedi siksak o. Apirthe ke-e lo pulote pirthe pensi ke-e dia titi mati monit atum he. Monit kelong siksak ti kaso ta. Along kaprek ke-e pulote ladak abangke monit kelong joi ke titi. Pu pen ho lang vang vang ho. Barla along de he. Pu pen lang vangpo. Anke lake ali pinang mati yo. Ladak ke kalvar mati la pur chot lahai along ke pur isi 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 puthon krai chot mati di. Anke lang dam un-e hedi lasi ho lapu nelitum ahem athu hedi lapusi apu. Pai biri arlo anglut chok dilo la lang thelo pulote. Arve lang lahai chot di, pu ke inglong sai de mati. Anke pu abang che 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 pong ke ladak hong chiti hopo bhari lang thepu riti lahai lo barla along de. Sai katiki ta hedi domarli, ining arong meme, ining arong meme athe abangke lalo. Laso ke hedi. Komatmasi hedi kedo ma, hedi aret lahai kedo ma, latum lo pulote hedi si damlap titi mati. Lasi laso homoi ke rong yo ke hedi kejoi abang avelo. Hedi kam keklem homoi ke hedi, hedi si monit dolap titi pu mati hedi. Lasi halaso homoi ta hedi, mane domesen. Hedi sai tiki de he. Lapen kerot ahut ta lapulo. Kerot ahut ta hedi si monit dolap titi mati hedi. Halaso homoi ta lang mesen titi. Lasi ining arong meme sai ke katiki de he. Kelak abang ahut ta lak jot hedi lake arni arve thek un-e lo mati di. Arni arve si thek un rong lapen sang rong pulote labangke tang dundet chetpo lasi. Laso abang hedi arni arve abangke chet. Komat charsilun charsilun si sai tiki lo mati di labangke enta ilitum chopaduk chopaduk bomlo hanu tenda hedi enta labangke ilitum ningkan isi ningkan isi kechui sai kachotiki abang lo ilitum hedi la chiklo jonni abangke ilitum chopaduk neng. Penang atum ke hedi la rit dokok atum ta chotiki abang ave titi, anu kaprek kaprek bangso aphan tame pidet titi, la sala he abang hedi. Ilitum abang paklem long nangnelo bang aphan abangke, ilitum Karbi atum ta longle kave atum ta do, ako halahai kachotiki, aning anghang atum ta do mati halahai atum aphan pachotiki nangpo. La longle fraction pen la non trak bom abangsi nelitum abang la yo. Ke pu abangke nelitum arong tovar la yo. Ke meso se thengpi lahai prong phrang ma hedi. Lahai along hedi thengpi do mar mepik lo hama. Ini ke-oi abang lapu lo yo. Lahai ke hedi nelitum ho penang an homoi hedi lahai thengpi arong ke lo mane pado nangpi hedi abin lahai kesang pha. Tovar kedam hedi. Sang mon pokok pokok aphan ave pulote hedi, lak jin titi. Iduk do o. Lahai abangke pitong lahai abang husoi lap ni yo. Jo lahai abang husoi lap le yo. Lahai abangke tovar kedam atum aphan abin pado nang lapen thengpi thengphrang elo pulote do ta do mesen lapen lang ta lang mesen mati di. Yo, lahai abang ahusoi lap yo, pathi aphan ne pini lake ali akung ke-e thengpi saide mati yo. Jo. Lahai abang yo. Yo pitong lahai le ahusoi lap nangle yo, lake thilotpo, ahusoi lap te thilotpo lake. Hidi ke hapu mati di, hidi hapu tame la ali along ke ajat tame elonglo, ali kungkung ke thengpi lo pulote elonglo. Lasi lahai ke aphrang aphrang nelitum si ke-e saide lo, lahai thengpi arong ke hedi. Ho, lapu-an jo helopik nelitum laso dak ke-e dam, amat dhok abang ke reng-et-edetlo, dhok atum abang ke mane atum abang chorpet ti son adu. Lahai abang theu alam mati di. Ke so dak abang chelang mesenlo, thengpi thengphrang dolo pulote lang mesen mati di. Jo. Oh, laso dom arli, laso video abang hedi, neli pan cholo, ington kokpo, lasi di. Anuttin hadak hedi, laso video nangkelang apot lapen choro piklo, lapen nangtum nanghumri re, la subscribe kelang di, ne video abang subscribe iktha. Lapen laso video abang hedi dom arli, lapusi neli ington kokpo, lasi dome thang me so phanda de ho, good bang thu de ho, bye bye.